Christian Pawlai Pawl, Muslim Presbytery, min vawi khatna program ei siemhai hmang thei dinga mi ṭhuoitu ei Pathien chu inpakin um sien la. Pathien thu thienghlim suknanna nei ding. Sam number 26-na, Sam number 26-na chang 1-na. Pathien chu ei humhimna le ei hratna, lungzing laia ṭhangpui vat hnai zing a nih. Pathienin a thu thienghlim ei chan zing malsawm pek raw se. Pathien chu ei humhimna le ei hratna. Ringtuhai, Pathien chu ei humhimna a nih ti hi vawizanin a tharin ei hre nawn inla. Ei humhimna chau ni loin, ringtuhai ei hratna khawm hi Pathien a nih ti chu ei thupuia hin ei hmu thei a. Chuleiin chun vawizan Christian Pawlai Pawl ni vawi khatna ei hmangna hin, pawlai hrat tak takhai, ei vanglaihai ei hmangna hin, Pathien chu ei humhimna hi ni nawk sien la, ei hratna khawm hi Pathien hi ni nawk sien la ti hi ei tiem a. Hi lai hin Samson chanchin ei en chun, Samson khawm a hrat em em a, sakeibaknei khawm kha a keina kei naw el a nih ti kha ei Pathien thu ei hmu a. Amiruokchu khang ta lawma hrat kha, ama khan Pathien a um naw nih, Pathien Thlarauin ama san ta hnung khan chu, ieng angin hrat sien la khawm, Philistine mihai khan an ṭi thei naw hrim hrim a. Chuongchun a hratna thu an indon khawm khan, ama chu mi hrat tak ni sien la khawm, Samson chu an ṭi naw a nih. Chuong ang chun eini khawm taksa rama, tisa rama hin hrat tak, ei insunga pa tak, inhrat em em um inla khawm, Pathien Thlarau ei nei hi a um naw chun chu, mi hin an mi ṭi tak tak chuong naw a nih ti chu Samson chanchina khan ei hmu a. Chuleiin chun Pathien chu ei humhimna le ei hratna, ei Pathien thuin a mi hril a nih. Thil dang po po nekin ei hratna hi Pathien thua a na. Chu ei hratna chu Pathien thua ei bel hma hma chun chu, kohran, insung, khawtlang khawm ni sien la, hma ei sawn a nih. Pathienin a thu thienghlim ei suklang thei chan zing malsawm pek raw se. Ṭawngṭaina nei. Mi hmangaitu kan Lalpa le kan Pathien, i kohranhai i ṭhuoina tum tak kan dawng a. Christian Pawlai Pawl Kolasib Presbytery ni vawi khatna hun sawt taka ṭha kan nghak chu, vawizan hin Lalpa, i biekbuk thienghlimhai hawngin nangma chawimawi ding le inpak thei dingin kan taksahai kan inhlan ropui kan ti a. Ropuina le chawimawina chu i ta ni sien la. Chuongchun Lalpa, KNP meet, KPP meet kan hmangna hin nangin hmangtuhai lai i Thlarau Thienghlimin nangin hung chen sien la. Chuongchun Lalpa, kan hmangna hin nangin ropuina le chawimawina i chang a. Keini in Lalpa, nangma inhumhimna le nangma kan hratna a nih ti hi Christian Pawlai Pawl meet hmangtuhai a tharin kan hriet a. Hlawk taka kan hmang dingin nangin i chen kan ngen che a nih. Kan inkhawmna bula thina tawp chena thu dingin, Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin thu dingin kan inhlan che. Amen. Kan Pa vana mi, vawizan kohranhaiin i hmaa pavalai fan dingin thilpek Inpek kan hung chawi khawm a. Hma kan hung chawi khawm hai hi Lalpa i ropuina ding a malsawm a, kan Lalpa Isu hmingin i kut kan inhlan che. Amen. Amen. Le, hieng chu, khawtika um ngai lo, Kolasib Presbytery, Union Christian Palai Pawl Meet voi khatna Lalpa ding ei chawi chunga unit tin report an pe thei dingin ei hei um a, lawm um tak zet a, a hmasa takin ei Pathien chunga ei lawmthu um raw se. Report an pe ngai ding. Evangelical Free Church of India, Kolasib Presbytery, Christian Pavalai Pawl Meet voi khatna report. Pu Saipum, Unit Saipum, member 183. KPP indin kum. Keini Saipum KPP hi 2020 March ni 20 khan local hnuoia kan lo indin an ta. Meet hmangna dinga unit target zat cheng 10,000, zat cheng 10,000. Sum hmu dan tlangpui, sum hmu dan hi member tin faith promise kan innei tir a, chun kut thiem thil kan siem a, Good Friday tum kan biekin compound-a kan zawr khawp a. Chun slab sunga hai, mimal in slab sunga hai kan inhlawin, pawisa kan hlaw suok tak a nih. Kum 2025 sunga sum hmu suok zat 75,935. Tukum sung kan hmu suok ve an ta. Local activity nei, nei lo, nei. Nei chun nei dan tlangpui ziek ding ti hin local sunga hi Pastor Quarter le NSSD Naupang Sunday School Department Hall hai pawl hin, Unit Christian Pavalai hmingin hnatlangin kan bawl hlak a nih. Local-a thil thar property pek ta po. Local-a hin thil tam tak local sunga, local mamaw le tul hi kan pek ta a chu a ziekna ding hi a tawi a, rengin kan ziek thei naw a. Combo le taxi hai kan pek ve a nih. KPP inkhawm nei, nei lo, nei lo a nih. 2025 mi member ṭhang hung thla thei zat 14 kan hung thei a hi, dan hi khan, zinga khin a neka tam kan hung kan beisei a, kan local a vawisun an KPP hin Zilam Valley ralkap an sir ding lei khan in khat a pahni pathum sim le hmara suok kha, ei upa an lo reng tir ak naw leiin kan member laia mi, a hung vawizan tieng a hung lo, zinga zingkara hung ding tam tak an um ti kha ei report sa ni raw se. Games item ṭhang thei ding po, item hming ziek ding tia khan musical chair, volleyball, kalset, bread inpaksit, shooting, perek intirsit, goal kick, blind kick, sport items ang an ṭhang thei vawng a nih. A neka tam hi sport in charge hai an thaw an chun, ti kan la ṭhang thei pei ni, ti kha ei report sa ni raw se. Report petu Lalrunmawi, nina secretary, ka lawm e. KPP Saiphai Unit aṭangin report i lo ngai ta u. Evangelical Free Church of India, Kolasib Presbytery, Christian Palai Pawl Games 2025. Khua Saiphai, Unit Saiphai, member zat 76. KPP indin kum March ni 3, June 2023. Meet hmangna tura unit target zat cheng 10,000, pek zat cheng 10,000. Sum hman dan tlangpui pakhatna, local church property leina, pahnina, KTP hnatlang ei leh in, pathumna, KTP unit intihhlimna, palina, KTP member boral ralna, pangana, lawmpuina le damlo kanna. Kum 2025 chhunga sum hmu chhuah zat cheng 75,390. Local activity nei, nei lo. Local activity kan nei thei a, hetiang hi kan nei dan chu a nih. Pakhatna, Biakin gate siam ṭhat le Biakin area hung a nih. Pahnina, Gospel Camp March 2025 neia eirawngbawl pathumna, volunteer-a thawk a nih. Pathumna, KTP thiltum Kristian chhungkaw tin ti bawhzuiin KTP member ina a inthawkin a remchan dan ang angin zan lama inkhawmna hun neia ṭawngṭaina le sharing hun te hman ṭhin a nih. Pangana, KTP hnatlang kum khat chhunga neia hnatlang kal kim lawmman siamsak ṭhin a ni bawk. Parukna, Centralized Missionary thla tin cheng 10,000-a hlawh a nih. Local-a thil thar pek tawh zawng zawng. Pakhatna, tui pump khawl. Pahnina, Sacrament tray pali le Sacrament no 300. Thawhlawm pathumna, thawhlawm thawnna pathum. Palina, Pastor Quarter-a long chair le cushion. Pangana, Biakin-a mi tur standing fan pahni. KTP inkhawm nei, nei lo. KTP inkhawm kan nei thei a, hetiang hi kan hun hman dan a nih. Pathianni chhun dar 12-a KTP inkhawm nei ṭhin a ni a. Chairman, ṭantu le thusawitu ruatin thawhlawm mani remchang dan ang zela dah khawm ṭhin a ni a. Hming lam attendance lak ṭhin a ni bawk. 2025 meet-a member tel thei, kal thei zat. Eizawnna vanga KTP member khaw danga awm le ramriak ti lo chu kan tel thei a, a zat chiah erawh kan sawi thei lo. Games item nei thei. Hengte hi kan item nei thei te chu an nih. Volleyball, musical chair, air gun shooting, line hit, bag intirsiak, ball kick, talchhe intalsiak, chhangthawp inneisiak. Report petu, Zohminglian Zote, nina, secretary. Saiphai Mission Veng, KTP report ngaithla. Evangelical Free Church of India, Presbyterian Christian, Pavalai Pawl Meet 2025 Unit Report Form. Khuo Saiphai, Unit Saiphai Mission Veng, Unit KTP Mission Veng, member zat 21, KTP indin kum, tarik 7 May 2023, meet hmangna dinga unit target zat 5,000, pek zat 5,000, sum hmu dan tlangpui, thawhlawm le inhlawna le, chun Pavalai member target insiem a ni a. Chun talent sukpung hai le, chun ran sel zawrh hai le, chuong chun Pavalai sum hmu dan tlangpui a nih. Pangana, kum 2025 sunga sum hmu suok zat. Sum hmu suok zat hi cheng 50,000 le ti vel a ni a. Chun laia local activity nei, a ti nei kan nei a. Hieng hin kan neina tlangpui chu a nih. local-a, local church member suolpa hai po an chung ding ding pa ka san kan lak a. Chun gas kan inchawk bawk a. Chun Jiribam tienga iona frontline-a mihai ṭhangpuina kan nei bawk a. Chun a ṭul dan angin ṭhangpuina kan nei tan bawk a, chuong chu kan sum activity kan nei dan a nih. Chun local-a thil thar property kan nei hai chuonga gas cylinder hai le kha a ni a. Chun KTP inkhawm kan nei ta. Pathienni sun dar 12-a biek inkhawm kan nei ta a nih. Chun KTP member dangte za tiin fak zawng dang dang hai le, ram ri hai le kan um lei keini khawm. Tuta chu bak po ka ṭhang thei kan ni a. Chun games and sports khawm hi, iengkim items and sport items hai kha kan ṭhang thei khawm ti hai kha. Sienla volleyball, changthawk, neisiek ti le, goal kicks ti hai, musical chair, air gun shooting, kal check ti hai, flying kick ti hai, track and field ti hai, kan ṭhang thei khawm ti chu, an ti kan khawm sienla. Report ka chu, Lalremthang, Secretary, KTP Mission Bank. Meet hmangna dinga unit target cheng 5000, pek zat cheng 5000, tina kan la pek tawk a nih. Sum hmuna tlangpui inthawkna neiin sum kan hmu suok a nih cheng 6000. Kum 2025 suma hmu zat cheng 6000. Local activity nei le nei lo hi kan nei lo a nih. Local-a thil thar property pek hin kan nei naw bawk a nih. KTP inkhawm hin kan nei naw bawk a nih. 2025 ni, member thang hung thei zat tuta ni an hung pu ta kan 12 kan la zinga hin zeu zeu a neka tam ding hung dinga beisei an nih. Game item tienga volleyball an ṭhang thei a, musical chair an ṭhang thei bawk a, beer hit an ṭhang thei bawk a, kal check, perek inpelsiek, air gun, changthawk, goal kick, ti ngai khawm kan thei bawk a nih. Report petu F. Lalsawm, Chairman.